chimwemwe ndikulandireni pano pa Mibawa Television lero pa 22 April 2023 imene ili Saturday. Ndikulandireni program imene ya Sabata la Yehovah, Sabata la Yehovah, nthawi imene imakakufundira kunyadira maola opatulika a Yehova. Ndipo mu tsiku la lero ndine evangelist Yesu kuchokera ku ITC Ministries, mtumiki okufalitsa mawu a Mulungu kapena kuti evangelism umene uli pansi pa mpingo wa Seventh Day. Zikomo kwambiri potenga nthawi yanu kuti muli pamenepo ndithu tiye tikhalire limodzi programu yathu ya mtsiku la lero. Tione kuti kodi lero tikapitana chani, tigawana verse lanji, tigawana chapter chanji. Ndithu asabata latikali nali nalo phunziro lopambana limene timaona kunena kuti ukachita bwino sudzalandiridwa kodi, ukachita bwino sudzalandiridwa kodi. Ilitu linali funso limene Yehova anafunsa Kaini, ndipo tikuwerenga Genesis chapter 4 verse 1 mpaka 7 kuti Abele ndi Kaini onse awiri anapereka nsembe zawo, koma Yehova analandira ndi kukondwera ndi kunyadira ndi nsembe ya Abele. Ya Kaini anayikana, ndipo Kaini anapsa mtima ndi kukwiya ndi kuwawidwa mtima. Mulungu anafunsafunso nati, ukachita bwino sudzalandiridwa kodi? Ndithu tikuyenera tiziyenda moyenera, tizichita moyenera. Ndipo Yehova akupereka garanti kuti tikachita bwino, tikayenda bwino, tikatsatira mawu, tikamvera mawu, ndithu zochita zathu zonse zidzalandiridwa. Limeneli ndinali phunziro la Sabata latanu. Lero tilinso phunziro lopambana limene tikufuna tigawane pamutu onena kuti muli mphamvu mu dzina la Yesu, muli mphamvu mu dzina la Yesu. Buku la Machitidwe atumwi chapter 3 pali nkhani imene ndithu Petro ndi Yohane ananyamuka napita kukachisi pa ola lachisanu ndi chinayi kapena kuti 3 koloko ya masana. Ndipo pa kupita kukachisi kumeneku anakumana ndi munthu wina amene anali opunduka chibadwireni, ndipo munthu ameneyu amayikidwa pa khomo la kachisi kapena kuti pa chipata cha kachisi chimene chimatchedwa kuti chipata chokongola. Ndipo munthu ameneyu amakhala namapemphetsa tsiku ndi tsiku malo amenewa. Ndi mu tsiku ili Petro ndi Yohane akupita kukachisi anamuyandikira mkulu ameneyu namuyang'ana, ndipo mkulu ameneyu anali ndi chiyembekezo chonena kuti anthu amenewa andipatsa thandizo, andipatsa kenakake, andipatsa ndithu kanga chepe. Komano Petro ndi Yohane, makamaka Petro pakumuyang'ana munthu ameneyu anamuwuza kuti ifetu siliva ndi golide tilibe, koma chimene tili nacho ifeyo chimenechi tikupatsa. Ndipo chimene anali nacho Petro ndi Yohane anali Yesu Khristu, anali kuzindikira ndi chikhulupiriro cha Yesu Khristu. Ndithu tinu kukhala okhulupirira, kukhala otsatira Yesu, kukhala oyenda ndi Yesu siwe mphawi, siwe munthu osowa, uli ndi china chake cha mphamvu ndi chodabwitsa kwambiri. Atasowa siliva ndi golide, Petro ndi Yohane anamuwuza opemphesa amene kunena kuti ifeyo ngakhale siliva ndi golide tilibe, koma tikudziwa tili nacho china cha mphamvu, ndipo chimenechi tikupatsa. Ndipo anamuwuza mkulu ameneyu, namuwuza kuti mu dzina la Yesu yenda, mu dzina la Yesu yenda. Ndipo mkulu ameneyu opunduka chibadwireni, mu dzina la Yesu limeneli mkulu ameneyu anayenda. Ndipo anthu anadabwa nanena kuti zatheka bwanji, zachitira bwanji. Ndipo Petro anawuza anthu ameneyu kunena kuti ndithu musadabwe, mkulu uja anaphedwa pa mtanda posachedwa uja, ndithu amene uja ndi mwana wa Mulungu. Ndipo pa chikhulupiriro cha mu dzina la munthu ameneyu ndithu ndi pamene mkulu ameneyu wachizidwa. Nkhani limeneyi monga ndanena kale ili pa Machitidwe atumwi chapter 3. Ndithu mu dzina la Yesu muli mphamvu osati masewera. Ndithu tikawerenga Yohane chapter 20 verse 17 pali nkhani ndithu yokhudza mmene Yesu Khristu ankauka. Mmene Yesu Khristu anauka, Mariya wa Magadala analawirira kupita ku manda kwa Yesu, komano anakapezako kuti kulibeko Yesu Khristu. Kenako anakhala nayembekezera, namalira, namayankhula ndi munthu wina amene iye anamuganiza kuti ndosamalira munda kapena kuti gadena, nanena kuti ndiwuzeni kumene mwasiya thupi lake kuti ndikantenge. Komatu munthu amene ankayankhula nayeyu anali Yesu amene. Kenako Yesu anamutchula dzina Mariya. Kenako Mariya anazindikira kuti ndi Yesu, nakondwera nanyadira. Ndipo zimaonetsa kuti Mariya akafuna akamukhudze Yesu Khristu. Ndipo tsopano pamene Yesu Khristu anamuwuza Mariya pa Yohane chapter 20 verse 17 kunena kuti Yesu ananena naye, usandikhudze pakuti sindinatha kukwera kwa Atate, koma pita kwa abale anga ukati kwa iwo, ndikwera kunka kwa Atate wanga ndi Atate wanu, ndi Mulungu wanga ndi Mulungu wanu.
ndithu Yesu Khristu anamuza Mariya kuti ndangudzuka kumene ndithu mandamu ndithu linali Sunday mmamawa mbadakucha ndangudzuka kumene mandamu ndipo sindikuyenera kugwiridwa kapena kuti kukhudzidwa ndi munthu wina aliyense mpakana nditapita pamaso pa Atate wanga mpakana nditakapangidwa present pamaso pa Atate wanga ndili wa fresh osagwiridwanso osakhudzidwanso ndi munthu wina aliyense. Ndipo tu Yesu Khristu ananyamukadi Sunday mama umenewu napita kumwamba kukazipanga present. Ndipo kumwamba kumeneku Yesu Khristu atafika chinachitika ndi chani? Chimene chinachitika tu kumeneku anachifotokoza mneneri Daniel pa Daniel chapter 7 verse 13 mpakana 14 pamene akunena kuti ndinaona m'masomphenya usiku taonani anadza ndi mitambo yakumwamba wina ngati mwana wa munthu nafika kwa nkhalamba yakale lomwe ndipo anamuyandikitsa pamaso pake ndipo anampatsa ulamuliro ndi ulemerero ndi ufumu kuti anthu onse ndi mitundu yonse ya anthu ndi manenedwe onse amtumikire. Ulamuliro wace ndi ulamuliro wosatha wosapitirira ndi ufumu wace sudzawonongeka. Ndithu Yesu Khristu ameneyu Danieli anaona m'masomphenya mwake wina okhala ngati mwana wa munthu amene ndithu ali Yesu Khristu akukwera ndi mitambo. Ndithu inali nthawi imene Yesu Khristu amachoka kuno ku dziko lapansi kupita kumwamba ndipo anayandikira ku mpando wachifumu wa Mulungu mmene akutchulidwa kuti nkhalamba yakalekalero. Ndipo akunena kuti ukulu ndi ulamuliro unaperekedwa kwa iye. Ndiye ndithu Yesu Khristu atafa atauka anakwera mwamba anakalandiradi ulamuliro ukulu ndi mphamvu ndi ufumu ndi ulemerero. Monena kuti munthu wina aliyense mtundu wina uliwonse wa anthu uyenera ulemekeze ulambire uope Yesu Khristu. Ndipo Yesu Khristu atatsika pakukumana ndi ophunzira ake anawuza naye yankhula motero Mateyu chapter 28 verse 18 akunena kuti ndipo Yesu anadza nayankhula nawo nanena mphamvu zonse zapatsidwa kwa ine kumwamba ndi pa dziko lapansi. Ndithu Yesu Khristu chitomboni ndithu zija anaziona Danieli kuti mphamvu zonse zakumwamba ndi dziko lapansi zapatsidwa kwa ndani? Zapatsidwa kwa ine. Kotero Yesu Khristu si munthu wamba. Yesu Khristu si munthu amasewera, ndi munthu olemekezeka, ndi munthu wamwamba, ndi munthu wa udindo wake waukulu monga mmene tingamafanizire ngati anthu a dziko lapansi. Anthu amatha kukhala atsogoleri a dziko, anthu amatha kukhala atsogoleri a dera, atsogoleri a mpingo, komano Yesu Khristu ndi mfumu yakumwamba komanso dziko lapansi ndi pene paliponse pamene inu ndi ine tingapaganizire. Ndithu Yesu Khristu si wamasewera, ndi pakedi dzina lake kusakhala la masewera, ndi pakedi kukhala mphamvu mu dzina la Yesu Khristu. Kotero ndithu abale anga tikamakhala tidzidziwadi ndi kuzindikira kuti ngakhale mavuto alipo, ngakhale zothodetsa zilipo, ngakhale zolemera zilipo, koma ndithu mu dzina la Yesu Khristu muli mphamvu, ndipo mphamvu imeneyo ikanalipobe kufikira mu tsiku la lero. Ndifunso nkumati ife okhala Khristu okhulupirira Yesu Khristu omadziwa ndi kuzindikira kunena kuti muli mphamvu mu dzina la Yesu, matenda onsewa bwanji, mavuto onsewa bwanji, ndithu pamene tabwera kwa Mulungu wakumwamba kuyamba kukhulupirira Mulungu kuyenda ndi Mulungu sikuti mavuto sangatigwere, mavuto sangabwere, mavuto adzakhalapo, zolemetsa adzakhalapo, koma ndithu mavuto enawa ndi zothodwetsa zinazi ndi mavuto amene amangobwera amangotichitikira monga pakukhala mu dziko latsoka. Komano titakhala kuti tili pamasodi pa Mulungu ndipo zinthu zikuyenda mmene zinayenera kuyendera, ndithu mavuto enawa sitimayenera kuvutika nawo. Pali nyimbo imene anthu amayimba kuti kwinaku timangovutika nazo chabe, we suffer needless pain, timavutika zinthu zimene sitimayenera kutani kuvutika. Ndiye ndithu mavuto ena sitimayenera kukhalamo chifukwa tili ndi dzina la mphamvu, tili naye wina wa mphamvu. Koma chifukwa chachani mavuto osewa? Yet dzina ili limene tilikhulupirira ndi kulilambira, dzina la Yesu, ndi dzina la mphamvu. Ndithu dzina limeneli ndi la mphamvu ndipo likadali la mphamvu. Inalitu nthawi imenenso dzina limeneli linakhala la mphamvu, likhala lodziwika pakati pa anthu nthawi imene atumwi amatumikira mu nthawi yawo. Ndithu inachitika pa machitidwe a atumwi chapter 19 pamene Paulo anali kulalikira mawu osiyanasiyana ndipo zazikulu ndi zamphamvu zinali zili kuchitika mu dzina limeneli, mu dzina la Yesu ameneli, mu dzina la Yesu Khristu ameneli. Ndipo anthu anali akuchiritsidwa, ziwanda zinali zikuchoka, ndithu anthu anaona zazikulu
zazikulu ndi zodabwitsa mu dzina la Yesu limeneli. Ndipo panali anthu ena amene nawonso anaona kuti ndithu dzina limeneli ndi lamphamvu, chifukwa pakungotchula dzina limeneli, pakugwiritsa ntchito dzina limeneli, ziwanda zikuchoka, matenda akuchira. Ndiye nawonso anena kuti nafenso tidzigwiritsa ntchito dzina limeneli. Koma chachilendo chinachitika. Tamvetserani Machitidwe a Atumwi chapter 19 verse 13 mpaka 16 akunena kuti koma Ayuda enanso oyendayenda otulutsa ziwanda anadziyesa kutchula pa iwo amene anali ndi mizimu yoyipa dzina la Ambuye Yesu, kuti ndikulumbirirani pa Yesu amene amlalika Paulo. Ndipo panali ana amuna asanu ndi awiri a Skeva, Myuda mkulu wa ansembe, amene anachita ichi. Ndipo unayankha mzimu woyipa nuti kwa iwo, Yesu ndizindikira ndi Paulo ndidziwa, koma inu ndinu ayani? Ndipo munthu mwa iye amene munali mzimu woyipa anawalumbira nawaposa nawalaka onse awiriwo, kotero kuti anathawa nyumba amaliseche ndi olasidwa. Apatu tikuva nkhani ndithu ya dzina la Yesu lomwe kunena kuti atumwi akulalikira, akuphunzitsa ndi kumapanga zozizwa m'dzina la Yesu. Anthu anaona ndi kuzindikira kunena kuti muli mphamvu mu dzina la Yesu. Ndi akunena kuti ana ena amkulu wa nsembe, ana a Skeva, Myuda mkulu wa nsembe, anachitengera choyesa nawonso nena kuti adzikachotsa ziwanda ndi kupanga zozizwa mu dzina la Yesu limeneli. Komatu chachilendo chinachitika kuti tsiku lina atakumana ndi munthu amene mzimu woyipa unali mwa iye, ananena kuti mu dzina la Yesu amene Paulo amulalikira ndikulamulira kuti uchoke. Ndipo chiwanda chimenechi chinamvadi komandi, chinamvadi kuwuzidwa kuti chichoke mwa munthu ameneyi. Ndipo dzina linatchulidwali ndi la Yesudi amene lili la mphamvu, ndi la Yesudi limene lili la mphamvu lakupulumutsa ndi lochotsa ngakhale chani, ngakhale ziwanda. Koma chiwandachi chinayima kaye kunena kuti komandi inde mwanena, kuyankhula inde mwayankhula, kulamula inde mwalamula, ndipo malamula molondola kuti mu dzina la Yesu ine nditani ndituluke muno. Koma ndikuona chachilendo Yesu ineyo ndikumudziwa, ndipo Paulo ndikhoza kumuzindikira nditati ndakumana naye. Pali zinthu zimene ineyo ndikhoza kumuzindikirira Paulo, koma inu ndikakuyang'anani ndi mawu okha chabe amene mwangoyankhula. Mulibe cha nzeru china chilichonse mwa inu, mulibe china chilichonse chimene ine ndingathe kuchizindikira kuti chiwandachi chinamenya anyamata amenewa ndipo anachoka ovulazika ndi amaliseche. Ndipo nkhani imeneyi inatchuka konseku, ndipo anthu anaopa nalemekeza Yehova. Chinachitika ndi chani? Kodi dzinali linasiya kukhala la mphamvu? Kodi dzinali linavuta pena pake kapena chiwanda chinali cha mphamvu? Ayitu. Ndipo chiwandachi chinakonzekeradi, chifukwa monga wanenedwa kale kunena kuti mphamvu zonse zakumwamba ndi dziko lapansi zinaperekedwa kwa Yesu Khristu. Ndipo mu dzina la Yesu ameneyu zodabwitsa zikuyenera kuchitika. Koma ana a Skeva chinavuta ndi chani? Panalibe ubale wina uliwonse, panalibe ubwenzi wina uliwonse pakati pa dzina limene amagwiritsa ntchito ndi iwowo. Panalibe ubale wina uliwonse pakati pa iwowo ndi Yesu Khristu. Kodi inu ndine amene timatchedwa Khristu, kumayenda nalo dzinali, kumakhala nalo dzinali, kumagona nalo dzinali, kumachitira nalo umboni dzinali, kumalalikirira dzinali, kumaphunzitsira dzinali, kumatchulidwa pa dzina limeneli, tili nalo ubale wina uliwonse, tili nalo ubwenzi wina uliwonse? Kodi pakati pa ifeyo ndi mwini wake wa dzinali amene ali Yesu Khristu pali ubale wina uliwonse? Ndi zotheka atu mwina kukhala Mkhristu, kukhala mtumiki, kukhala mdindo omangodziwa kugwiritsa ntchito dzina chabe, kodi talidziwa monga mwa dzina, monga tingadziwirenso zinthu zina zonse. Koma tikati kuzindikira ndi kudziwa kunena kuti dzina ili la Yesu ndi la mphamvu, ndipo likadali la mphamvu, ndipo likadali lochitachita. Komatu kwa okhawo amene ali ndi ubale ndi ubwenzi ndi mwini wake wa dzinali, osati kungogwiritsa ntchito monga ana amenewa, ana a Skeva. Chiwanda chinakana, osati kukana dzina la Yesu, koma ogwiritsa ntchitoyo munalibemo china chilichonse. Ndimene tinachitika mpulogalamu yathu ya mtsiku ya lero ya Sabata la Yehovah, kunena kuti dzina ili la Yesu muli mphamvu yakupulumutsa, yakuchiza, yochitachita. Koma pakhale ubale ndi ubwenzi pakati pa inu ndi Yesu Khristu, pakati pa inu ndi Yesu Khristu. Ndipo tikatero tidzaonadi
mphamvu yukulu kumene uli mdzina limeneli. Palibetu dzina lina lililonse limene lapatsidwa kwa ife anthu okhala pa dziko lapansi limene tikuzunguka nalo kuposa dzina limeneli la Yesu. Koma ndithu pakhale ubwenzi ndi ubale pakati pa ife ndi Mulungu wake wa dzina. Ndithu tikumanenso la Sabata ikubwerani pamenenso tizakambirana mawu ena lesi lina kulimbikitsana nazo Mulungu wathu uzimu pamene tikuyembekezera kubweranso kwa Mbuye wathu Yesu Khristu masiku ano ovutana pano amene Satana anjerekeza akuyesetsa ngati zoteka akanyenge ndi osankhika omwe. Ndithu kudali ndine evangelist Mvesa Mfundo kuchokera ku IDC mukafune ena wa mapulogalamu otenga amene akukhala nawo pano pa Mibawa Television komanso pa MBC Radio 2 chifukwa programu timakhala nayo pa MBC Radio 2 kuyambira nthawi ya 8 koloko mpaka na half 8. Mapulogalamu onsewa mukonzatu kuwapeza pa platform imene ya Planet Advent ndithu mavidiyo onse ngakhalenso maaudios osomvera ayo amene Mulungu wamwamba akudalitseni mukhale tsiku lopambana mukhale moyo wopambana. Amen.